La Ruta de las Cascadas Nogaledas, en Navaconcejo, situada en el Valle del Jerte, es una excursión que ofrece paisajes espectaculares marcados por numerosas cascadas. Esta ruta, que requiere un esfuerzo medio y dura aproximadamente 2 horas, es accesible para la mayoría de las edades y condiciones físicas. Los visitantes pueden disfrutar de la rica vegetación y las impresionantes vistas de las cascadas que varían en tamaño y forma, proporcionando un espectáculo natural durante todo el año. Este camino también ofrece momentos de calma en la naturaleza, ideal para los amantes del senderismo y la fotografía. Para más detalles sobre esta ruta, puedes leer el artículo completo en Rutas por Extremadura.